Tikipput Ilulissani 18. juli 1900-ni palasinngortitariarluni taavunngarput, taavalu sapaatip akunnera missaasiorlugu qaangiuttoq taavunga pillutik ajoqersuiartorlutik. Imaakkamiuna Kunuunnguakkut Knud Rasmussenikkut atuakkiorniarluni ilisimasassarsiornermik taaneqartartuni 1906-iminngaanniit 8-imut taavaniikkamik aallalermata ullorissap oqarfigisimagaa qaagu uagunnguaq aamma ajoqersuisussatsinnik nassitsiniarli. Taava ukiut pingasut qaangiummata 1906-imi aallarnersimasoq Grønlands Kirkesag. Taanna Kunuunnguaq suleqatigalugu kalaallillu aamma nunatsinni pingaartumik pingaartumik arnartai mersornermik suillutik Danmarkimut nassiuttarlutik pasaaqarnerni aningaasanik katersillutik taamaalillutik privatimik aallartippoq naalagaaffimmit attorneqarani. Tassa imaappoq Kunuunnguup nammineq niuertutut taavani aallarnerpaa Petersuaq pisortaliullugu Peter Freuchen. Taamanikkut tikikkamik tuaviorlutik umiarsuaaqqap inuisa aallannginnerani illuliorput. Taavalu illuliaq ineriaannanngormat nappareerlugu piareeramikku. Taava aallartussanngormata unnuami sisamaata tallimaatalu akornanni aallartussaammata taarsinnguassanngimmallu. Taava unnukkut naalagiaqatigiipput. Tassalu Avanersuarmi naalagiarneq siullerpaaq. Aggustip sisamaani 1909. Taava naalagiaqataasimapput Avanersuarmi naak kuisimanngikkaluarlutik. Taavalu naalagiartunik takusimanngikkaluarlutik. Imaluunniit soorlu pattattunilluunniit tusarsimanngikkaluarlutik. Pattagissamik aatsaat takornarlutik. Tassa tamakkua alutornartut peqataaffigilersimavaat taavalu ilikkariartulerlugit. Taava taamaalillutik Guutakkut qimataapput aamma Avanersuarmiut taamanikkut suli ilisimaneqanngimmata aamma soorunami sungiunniartussaassavaat tamakkua inooqatigiinnerat eqqarsariartaasiit aammalu angalaartarnerat. Taamaattumik aamma piniartutut sungiusarsimagamik iluaqutigivarpaa taamatut angalaaqatigiuartarlugit pingaartumik taanna taarigaa ulloriaq assut iluaqutigisarsimagamikku assigiinngitsutigut. Oqaatsitigut assut iluaqutigisimavaa aamma. Tassa juullimi naalagiaqakkamik taamanikkut ulikkaavillugu illunnguartik ukua naamik assut alutorsarsimagamik kisianni naamik ilisimasaqaratik aatsaavissuaq juullimi inunngortumi tassa, tassani ima oqaluttuunneqaramik Guutamminngaanniit assorsuaq nuannarisimavaa. Ino Kristiansenikkut erninilu assorsuaq iluaqutaasimapput tassani ajoqersuinikkut tassani kujalliit Avanersuarmiutoorlugu nigerliit. Tassa Kujataa tungaanut nigerlerneq taasaramik nigermut qaninnerusut taavalu imaattoq avannaaniittut taasarlugit oqqorliit. Tassa taamaalilluni Inokkut pingaartumik Kangerlussuarmut nuukkaluarmata inoqarnerunera pissutigalugu taanna Ingelfjordbugtimi taaneqartartoq Qaanaap iluaniittoq. Tassani ajoqersuivik nuukkaluaramikku kisianni tassa angalaniarnermut akunnappallaaqimmat uteqqinnikuupput tassunga Pituffimmut taamanikkut Uummannamik taaneqartartoq. Tassa 1909-mi Gustav Olsen taavalu Sigmund Rosbach taakkua ajoqersuipput. Taava 1914-imi atuaasutut immaqa taasinnaavarput Ino Kristiansen Knud Rasmussen peqatigalugu Avanersuarmut pisimavoq. Tassa Knud Rasmussen ilisarisimasimavaa taavalu soqutigisimallugu Ino Kristiansenip ajoqersuinermut peqataajumalluni. Taamaalilluni iluaqutaarsuataarsimavoq Avanersuarmi. Tassa ajoqersuiartortitsivik nuunneqarmat tassa Uummannaminngaanniit Kangerlussuarmut. Tassanngaanniit ajoqersuineq ingerlassimavaat taavalu ukiukkut qimussimik angalasarlutik, soorlu Ino Kristiansenip oqaluttuarneratigut allaaserisami Peter Jensenip allaaserisimasaani. Tassani Qanoq pinertutigisimaneri malunnartarput. Aamma nulia Aani Sofia tassani suliniartuugama tamakku arnartaat suleqatigalugit ajoqersorlugillu namminerlu ilinniarfigalugit. Avanersuarmiut atisalioriaatsinik tamakkuninnga suleqatigilluarsimapput. Tassalu naak nappaammik aallaqqaataani naalliuussimagaluarlutik ajoqinigut tamarmik. Taamaattoq anigorsimavaat. Kangerlussuarminngaanniit avunga Moriusap qanitaanut Nuullernut naalagiartitsiartorsimavoq juullilersoq. Tassa taarsuaq issersuaq. Tamakkua aporfiginagit. Taavalu juulliara ullaanngortoq uterluni tikilluni aqqutaa imaannaanngitsoq. Aqqut allanngorartoq tassa siku allanngorartarami aamma Sarfap piliaani. Issersuup ataani, taarsuup ataani, ulloq unnuarlu assigiittut. Tassa ajoqersuiartortini taamannak ingerlatarisimavaat. Tassa ukiup ingerlaneranni soorunami suut tamaasa inoqarfiit aammami inukikkaluarluni siammasissorsuummata orninniartarnera ajornakusoortarsimagami aammalu namminneq kalaallit uagummi 1956-imi tikikkatta suli ilaqutariit marluk ukiut tamaasa nuuttartut. Naammattoorpagut. Taamaakkami aamma nuttartuarneq pissutigalugu inuuniassagunik allatut ajornarmat. Taamaakkami maani ullumikkut ajoqersuiniaraluarutta piuminarnersioqqajaqaagut immaqa assortortissagut suli amerlanerugaluarnersut kisianni inuit imannak ajornanngitsigilersimavoq imaaliallaannaraangatta maannakkut taama oqaannarta. Imaaliallaannaraangatta suna tamaat angusinnaallugu qanorlu iliuuseqarsinnaalluta. Kisianni tassa tamakku assigiinngitsut angalaartuarnerit inuujumalluni pinngortitamut akiunnerit tamakkua pissutigalugit piniartut ataaseq ilaquttanilu kuisissimanngillat. Tassa taamanikkut 1930-minngaanniit oqaluffittaarnerani immaqa takusimassagaluarpaa kisianni tassa aasiit nuussimavoq ima Canada avannaanut ateqartoq Nukappiannguaq ilaquttanilu taavaniissimapput angalaqatigisarlugit taavani angalaqataasarluni periarluni 1933-mi utersimavoq. Imaluunniit 32-mi ukiakkuusimanerpoq. 33-mi ukiakkuusimassaaq. Taava taamaalilluni Nukappiannguup ajoqersorneqarnini ingerlatilerpaa tamaanga periarami. Taava Jens Olsenip oqaluttuuppaanga Nukappiannguaq ukalerniaqatiserisimallugit kuisinnissaa pillugu siunnersorniarlugu. Jens Olsenimut taasara ivigara tassa qilaatersorlutik ivertarsimagamik. Taavalu taamaalillutik ivikkanik taanna Siorapaluk eqqaanut neqimut avataatungaanut ukalerniaqatiserisimavaa. Tassa Jens Olsenip eqqartorpaa naammattoorsimallugu tassami ukalertariarlutik neqimi ataaseq oqarsimapput: Kiamik taanna pisarissavaa? Taava qimaasoq malillugu tappavunga pigami Jens Olsen naammattoorsimariaramiuk pisarisimagamiuk. Pisariaramiuk alianaassuaq manna qaqqap ammut kussarnerata killingani issialluni alianaarsaartoq Nukappiannguup tikissimavaa aperalugu: Naak? Aajuna. Pisarisimavoq, tassami pisarigakku aajuna. Taava tamakkuninnga eqqartuereerlutik oqarfigisimavaa kuisinnissaani oqaloqatigilarusullugu oqarpoq tassa kuisikkusukkaluarlunga akilinermiissimanera pissutigalugu malinnaalluarsimannginnama aatsaat maannakkut malinnaalluarama isumaqarpunga tassa kuiseriaannanngorlunga. Taava aalajangerpaa aprilimi maajip 20-ani poorskimi ukiut sisamat oqaluffik atortuaarlugu tassani kuisissasoq. Tassalu kalaallit inersimasut kingullerpaartaat. Taamaalilluni nunatsinni ajoqersuineq tamakkerluni inerpoq Nukappiannguaq kuisimmat. Tassalu taamaalillutik Avanersuarmut Ajoqersuineq. Kalaaliinnavinnik sulisoqarsimavoq ukiuni hundredeni. Taamaallaat Lumholtzi kalaallisut aamma oqallorissinikoq taavaniinnikuuvoq ukiuni arfinilinniugunarpoq. Tassa qallunaartatuaavoq tassani sulisuni, kisianni kalaallisut pikkorissorsuugami. Tassa nuannaralugulu eqqartortarpaat taavaniinneq. Sinneri tamarmik kalaaliinnaasimapput, taamaalillunilu uagut qujassutissaqarpugut kalaallit namminneq takusitsimmata Guutamminngaanniit Ino Kristiansenikkut Sakkimaakkut ikiorsiullugit periarlugit Jens Olseni Inukkut aamma Inuk suleqatigilluarsimavaa eqqaasarpaa Jens Olsen. Gustav Olsen 1909-mi tassa tikippoq, 21-llu tungaanut sulilluni. Taava 1922-mi Jens Olseni maani palasiulerpoq 1938 tungaanut. Kingorna 1938-mi 1944-mi Otto Sandgreni palasiuvoq. Taavalu 1944-mi 1945-mi Otto Rosing palasiulluni. 1946-mi 1959-imi Jokum Knudsen palasiulluni. Taavalu 1959-imi Christian Mørch palasiulluni. Kingorna Amandus Petrussen aamma palasiusimavoq, allallu sivisumik sivikitsumillu palasiusarsimapput. Tassa aasaq kingulleq ajoqersuiartorneq Avanersuarmut aallarteqqaarnermini ukiuni hundredenngortorsiornissaanut qaaqqutippugut. Tassanilu ilaapput palasiusarsimasut. Uanga nammineq palasiussanngikkaluarpunga, ajoqiusimavunga taavani, taavalu aamma provstiuninni taavani palaseqannginnerani ilaanni ukiumut arlaleriarlunga utertarpunga taavunga angalarfigiartorlugit. Taamaattumik ilanngussimavaannga qaaqqusinermut tassunga nalliuttorsiornissamut. Tassa imaakkami aqaguani taava nalliuttorsiorneq aallartipparput Thuletoqqami. Tun tasseertugaani maannakkut. Taava nalunaaqutaq ataaseq marluk naalagissappugut silami alianaatsorsuarmi assorsuaq alianaatsumik tassani Christian Mørch naalagiartitsisoq silami ilaarusuttut assigiinngitsut ilaasut aammalu imaat Avanersuarmi sulisut peqatigiiffianinngaanniit qullersaasut tamakkua ilagalugit naalagiaqatigiippugut alianaalluinnartumik. Aamma biskoppi ilaavoq soorunami nunatta biskoppia Sofiannguaq. Taava naalagiareeratta kaffisuuteriarsinnarluta iliveqarfiit pulaarpagut. Iliveqarfik nutaanngitsoq kingulliupparput nutaanerusoq siulliuteriarlugu taanna qaninnerummat angerlariartuutigaluta taanna nutaanngitsoq ornittussaagatsigu. Taavalu tassaniinitsinni naasortaliivugut. Tassaniikkamik makkua iliveqarfimmi nutaami Qaavigarsuakkut nuliilu Jens Olsenikkut meeraat marlunnguit taavani toqusimagamik 1922-mi ima taavunga pinikuuvoq taavalu ukiualunni ukiut 16 taavaniilluni nuliilu apululu. Taava aamma Guutakkut nutaanngitsumik erneqarput iliveqartumik. Aamma taamanikkut suli taavunga pitsiaannarlutik napparsimarrattorsuullutik sumiunerput nukillaarnermik, tassa meerannguat aammalu taavunga ilagisimasaat taamanikkut Sakkimaat Rosbach taakku aamma erninnguat aamma tassani iliveqarluni. Alianaatsumik killinnartumillu tassani tussiartarlutalu periarsinnarluta. Aamma pileriallaratsigu Ukaliannguup takulersimalluta ornilluta inuit akornanni tupigusuusaartut soorlu oqassagaluartut aamma illit ilaavit. Taavalu taamaariarluta aqaguani marlunngornermi sisamaani ullaap tungaani Qaanaamut pivugut. Unnukkullu nalliuttorsiorneqarpoq nerersuaqatigiinneqarluni timersortarfeerannguani. Tassa nerersuarpugut mamartorsuarnik kalaaliminernik, tassa qallunaatut suliat tuttut savallu. Taakkuninnga nerivugut viinilersuulluta inuulluataarluta nuanneqqinnaamik taavalu taarsinnguassanngimmat alianaarsaariarluta erinarsoqattaartullu nuannersut ilagereerlugit taava angerlarpugut. Aqaguani nalliuttorsiorneq nanginneqarpoq biskoppi Sofiannguaq naaliartitsilluni ullaakkut qulinut. Taavalu palasit taakkuulluta ilagillu saniasaat palasikkunninngaanniit Juaannakkunninngaanniit ingerlaarpugut oqaluffimmut alianaatsorsuarmi. Taavalu taamaalluta naaligiaqatigiippugut nalliuttorsiorneq malunnartillugu. Nuannivissumik tassani naalagiarluta anigatta. Taava Guutaap eqqaassutissaa oqaluffiup siataatungaaniittoq erngutaata naasortalerpaa Krantzip. Nuannerluinnartumik alianaatsorsuarmik silagissorsuarmik tassa taamaaliorpugut. Taavalu nalunaaqutaq ataaseq pavunga timmukarluta neriartorpugut kalaaliminertuulluta. Sukkuaqqat, kisseeqqat taamaanngilarli. Itersoqqanik pisarpaat qilalukkap ima itiata eqqaatigut kipisat paperortai nutaanngiliartorlutik assigiinngitsut pingasut. Nutaanngitsorujussuaq ima qorsorpalualaannguartoq mattaa tassani nutaannginnermut. Taavalu tassanngaanniit isuannimi taasarpaat tamakku, tassa imaappoq igunarnitsut. Taava taakkuninnga nerivugut mattattorlutalu nutaarsuarnik. Qallunaamerngit ippassaq nerisagut taakkua, taakku eqqaallattaanngilagulluunniit tassani iluarusunnersuarmik. Pilersaarusiorsimavarput nalliuttorsiornissaq 100-liinissaq qangali aallartissimavarput, taavalu isumarput malillugu ingerlasimavoq. Nalliussivarput taanna pingaartorsuaq ajoqersuiartortitsineq inuiaqatigiinnut pingaaruteqarsimaqisoq arlalitsigut. Eqqaaginnarsinnaavarput nuutitaammata Uummannaminngaanniit nunaqavissut Pituffik sakkutooqarfik pilersissagamikku tassa 1953-imi. Takorloorsinnaavarput nukittoqutigisimassa-qigaat upperisartik annikilliornarsimassaqimmat nuna asasartik qimattariaqarlugu taama pineqaramik allamullu nuuttariaqarlutik.